Also, of un to kann man ja wat beleven. Schatz? Hä? Weetst du egentlich, wat Störm in Oostfreesland is? Ja, wenn Schapen op Diek lopen hebben. Hest de anner neet, wo dat is? Oh. De grote Döör, de Kinner nehmen, de flüggt dit Gesicht ut'nanner. Ha, Voraussichtschau. De Aussichtschau? Ja, nu weet ik gor neet mehr, wat ik seggen wull. Is ok egal. Du hest anfangen mit irgendwat, irgendeen steiht op Diek. Also dor, wo wi wahnen, maakt de Urlaub. Ja, genau. Steiht en Mann op Diek, ne? Un is so richtig blied. Ik meen, is ja ok en tolle Landschaft un so. Ja, hett ok mal af un to Wind. Ja. Aver wi nennen dat hier eerst Wind un Störm, wenn Schapen keen Locken mehr hebben, ne? Na ja, tominnst, he sitt dor un is ok ja blied un freit sük sien Leven un tomal sett sük Gott tegen hum hen. Un he so: Gott, wat maakst du denn hier? Dat weet ik. Wat denn? De seggt, he maakt Homo fies. Ja, wo weetst du dat? Hest du ok al troffen? Ja, de treffst hier in Oostfreesland woll mal faker. Un de seggt immer, immer wenn ik mobil arbeiden do, denn gah ik in Homo fies na Oostfreesland. Ja, so is 't. Denn weetst Bescheed. Jawoll, ja. Aver dat mit de Störm, dat mutt ik noch öven.